Ухукатуху килин ванна сибир нарутран илине нонгран тахарар ойулур джихуннюр нарут искусствотин югестере ванна бюгунгуте ден теме тула регионы рекордларнағы Ухус научно-практическая конференция кепсетеллер. Трехенге сетте регионтан ванна Казахстантан сюз оту тиккихи кыттар. Конференцияға нарут сютенерер приколотну искусствотин уетити, омук түрі культуратын сүргіту, нарут искусствотин көгулейхин мастердыры уйюр бапурастыры көрдюлер. Конференция кытылақтыры наруттар илине нонгран тахарар искусства та сокуна тюнен салгы сайдырга сөптөх курута сухдин эттилер. Федеральный тахмага сүтенерер нөрттөрүт нималары ехарыстахына республика тахмагар мастердар түмсүйлерин граны лайтчылар респектергер келдерерге үлени гитаргеден кепсет эстилер. Бидеген анығылы бол бакка бихи мастерда төксүн онын көлелі бит. Урук күні хаңарды ди. Урук бихи бүгелер бит арахына кергелі ақтанғастары тигелерін оны урушну ойысу үле барыта. Ото хүрүйайым ұстапқаларға бардығар жабыт, оны тіреті бұзарстарыды үйрете бейді, ол бұл лейшіне кәлін тоқтабы жанорымия кәлін үйрете бейді. Тоса қалы ұрыққы өбігілер үгестерін тұтуғаты бейді. Конечно, білімін кәміне арағына таңағы тігетелер, тігі етчел бәк бұлағады.